De la regla de aditividad y de la definición de la propiedad molar parcial se deriva una importante ecuación, una importante relación, que es la de Gibbs y Duhem. Vamos a realizar esta derivación. Recordemos que si tenemos una propiedad termodinámica extensiva Y en función de la temperatura, la presión y del número de moles de cada uno de los C componentes, entonces la diferencial total de esa propiedad termodinámica podrá expresarse, según el cálculo, de la manera que ustedes observan en la pizarra. Les recuerdo que esta derivada parcial de la propiedad I con respecto al número de moles de cada uno de los componentes es por definición la propiedad molar parcial. Entonces, si dejamos T y P constantes y fijamos los valores de temperatura y presión, de modo que las variaciones de T y de P se hacen cero, entonces la diferencial total de la propiedad termodinámica Y se va a expresar como una sumatoria de las propiedades molares parciales de cada uno de los componentes por las variaciones infinitesimales en el número de moles de esos componentes. Esto ya lo habíamos visto, de hecho fue nuestro punto de partida para llegar a la regla de aditividad. Bien, esta ecuación es la que obtenemos, es a la que llegamos aplicando el cálculo a la función termodinámica que depende de temperatura, presión y del número de moles de cada componente. Por otra parte, tenemos la regla de aditividad, ¿no?, que nos dice que la propiedad extensiva Y va a ser igual a la sumatoria de las propiedades molares parciales por el número de moles de cada uno de los componentes. Si nosotros derivamos esta función y aplicamos las reglas de la derivación, vamos a tener que la diferencial total, ¿no?, se entiende que esta derivación la estamos haciendo a presión y temperatura constante. Decía que esta diferencial total va a ser igual a la sumatoria de las propiedades molares parciales por la variación en el número de moles, más la sumatoria de los números de moles por las variaciones en las propiedades molares parciales. Bien, si comparamos esta ecuación que le he asignado el número 2 romano con la ecuación anterior, llegamos a la conclusión de que este término tiene que ser igual a 0. Esta es justamente la relación de Gibbs y Duhem. Aquí la tenemos en términos de número de moles. Si dividimos toda la expresión por el número total de moles, entonces llegamos a esta expresión en la que nos aparecen las fracciones molares en lugar de los números de moles. Pero ambas expresiones son equivalentes y ambas expresiones nos están diciendo exactamente lo mismo. ¿Qué es lo que nos dice? Que en una solución podemos variar de manera independiente las propiedades molares parciales de C menos un componente. La variación de la propiedad molar parcial del componente C va a estar determinada por las variaciones de los componentes restantes. Entonces, lo que nos está diciendo la relación o la ecuación de Gibbs y Duhem es que si conocemos, por ejemplo, en una solución binaria, cómo varía la propiedad molar parcial de uno de los componentes, sabremos cómo varía la propiedad molar parcial del otro componente, porque esa otra variación no es independiente de la anterior. A continuación, vamos a ver una aplicación concreta de la relación de Gibbs y Duhem. Vamos a trabajar con el siguiente problema.
Nuevamente tenemos una solución acuosa de cloruro de sodio a 25 grados Celsius y una atmósfera. El volumen de esta solución en litros lo tenemos en función de la molalidad. Esta función la vemos aquí en la pizarra. Se nos pide determinar el volumen molar parcial del solvente del agua cuando la molalidad es igual a 10. Para tenerlo como referencia, vamos a resolver este ejercicio en primer lugar aplicando la regla de aditividad. La regla de aditividad nos dice que el volumen de la solución va a ser igual al número de moles de cloruro de sodio por el volumen molar parcial del cloruro de sodio más el número de moles de agua por el volumen molar parcial de este solvente. De esta expresión podemos despejar, obtener el volumen molar parcial del agua, que es la propiedad que nos están pidiendo determinar. Vemos aquí que en la expresión participan el volumen de la solución, los números de moles de los componentes y el volumen molar parcial del cloruro de sodio. Este volumen molar parcial lo podemos determinar aplicando directamente la definición de volumen molar parcial, que es la derivada del volumen de solución con respecto al número de moles del soluto. Si la molalidad es igual a 10, reemplazamos en la función para obtener el volumen, que será igual a 1,23566 litros. Aplicando la definición de volumen molar parcial, derivamos este volumen con respecto a la molalidad. Les recuerdo que la molalidad es el número de moles de soluto, en este caso cloruro de sodio, sobre la masa de solvente, masa que permanece constante. Por lo tanto, esta expresión o esta función la podríamos escribir en términos de molalidad como está aquí, o en términos directamente de moles de cloruro de sodio para una cantidad de solvente igual a 1000 gramos. Por eso es que para obtener el volumen molar parcial del cloruro de sodio, derivamos esta función directamente con respecto a la molalidad. Y entonces, aplicando las reglas de derivación, llegamos a esta expresión. Reemplazando un valor de molalidad igual 10, nos da que el volumen molar parcial del cloruro de sodio será 0,0274227 litros por mol. Ahora, cuando la molalidad es igual a 10, eso significa que tenemos 10 moles de soluto en 1000 gramos de solvente, que equivalen a 55,5087 mol de agua. Reemplazando todas estas cantidades en la expresión que ya habíamos desarrollado o obtenido para el volumen molar parcial del agua, nos da un valor de 0,17320 litros por mol. A continuación, vamos a resolver este mismo problema aplicando la ecuación de Gibbs y Duhem. Y vamos a ver si el resultado que obtenemos es este mismo. Bien, vamos a resolver el mismo problema aplicando ahora la ecuación de Gibbs y Duhem. Para este caso particular, la ecuación de Gibbs y Duhem me dice que la variación en el volumen molar parcial del cloruro de sodio por el número de moles de este soluto más la variación del volumen molar parcial del agua por el número de moles de la misma va a ser igual a 0. De aquí despejamos la variación en el volumen molar parcial del agua, porque el problema nos pide determinar esta propiedad termodinámica.
Quiero destacar en esta expresión el signo negativo, que implica lo siguiente: ya que el número de moles de soluto y solvente son cantidades positivas, si el volumen molar parcial del cloruro de sodio disminuye, entonces el volumen molar parcial del agua va a aumentar, y viceversa. Si el volumen molar parcial del cloruro de sodio aumenta, crece, entonces el volumen molar parcial del agua va a disminuir. Esta razón de moles de soluto y moles de solvente se puede expresar convenientemente de esta manera, como el peso molecular del agua sobre 1000 por la molalidad. Convertimos a unidades de molalidad porque el volumen de la solución está dado en esta unidad de concentración. Por otra parte, aparece aquí una variación en el volumen molar parcial del cloruro de sodio. El volumen molar parcial del cloruro de sodio depende de la molalidad. Si cambia este volumen es porque ha cambiado la molalidad. Entonces, aplicando regla de la cadena, este cambio, esta variación, la expresamos convenientemente de esta forma. Esa variación sobre el cambio en la molalidad por el mismo cambio, ¿no? A continuación, integramos desde una molalidad igual 0 hasta la molalidad de interés, que en este caso es igual a 10. Cuando la molalidad es 0, significa que no tenemos soluto, por lo tanto tenemos el solvente puro, ¿no? Por lo tanto, esta integral desde molalidad 0 hasta molalidad 10 es igual a la diferencia en el volumen molar parcial del agua cuando la molalidad es igual a 10 menos el volumen molar del agua pura. Y esto va a ser igual a la expresión que vemos aquí en la pizarra. Aquí ya hemos reemplazado el valor del peso molecular del agua dividido en 1000. Fíjense que el argumento de la integral es una función polinómica de la molalidad. En efecto, ya habíamos visto que esta iba a ser la expresión para el volumen molar parcial del cloruro de sodio, un polinomio en la molalidad. Aquí en el argumento nos aparece que ese volumen molar parcial está derivada por la molalidad, por lo tanto volvemos a derivar y obtenemos esta expresión que al ser multiplicada por m nos da este binomio. Si reemplazamos en la integral y aplicamos antiderivada y luego reemplazamos en los límites, entonces vamos a tener un valor numérico que multiplicaremos por esta constante y a la que deberemos sumar el volumen molar del agua pura. Para obtener el volumen molar del agua pura, reemplazamos m igual 0 en esta expresión. Recordemos que este va a ser el volumen para 1000 gramos de agua, es decir, 55,5087 moles de agua. Hacemos entonces esta división acá y nos da el valor que andamos buscando para el volumen molar del agua pura a esa temperatura y presión. Realizando el álgebra, entonces llegamos a un volumen molar parcial de 0,017320, faltan las unidades ahí, que serían litros por mol. Vemos que es el mismo resultado al que habíamos llegado aplicando la regla de aditividad. Aquí hemos visto entonces una aplicación concreta, hemos visto cuál es la utilidad de la relación de Gibbs y Duhem.